Mercy wa kyaũ? Mercy wa shop, ti Mercy wa shop. Nĩwĩsĩ ti Mercy wa shop. Syũki kĩtindonĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ĩsaanĩtye na yĩtoete mbaya mbaya. Jamaa yatwĩa ĩtindaa yonete simũ ĩlikĩte kwa madam wake vakuvĩ kĩla wĩoo na masaa ona me maendaa ng'angũ masaa ma ũtukũ. Na we ndaaĩsa kwosa ũu tondũ nũndũ onaa no mũndũ wa makaa labda ũkũandũa. Ndaaĩsa kũsuspect. Ndaaĩsa kwĩliwa. Asuspectie ĩla wonie ĩyĩtwe Melia P2. Lilikana, nakuve vandũ vetĩtwe P2 aĩtye, lilikana, kũnywa ndawa. Kũtezaa P2 we. Kwani? Kũtezaa P2 we. Nĩngĩ, kwani ile si ya mũndũ nda Kwa wĩ ndakĩtalĩ, ndwĩ mũtangazi, wĩ ndakĩtalĩ, na wako wandĩkĩte ndawa. Ethĩtwe anywe ndawa ndakakue. Nĩũkũlasya na ndawa ĩla wako wĩ mũseũvya wa ndawa. Ĩthukĩĩsye. Nũsachanjiwa, my friend. Nũsachanjiwa kwa mũtwa wa siaka. Oh. Kwa kambuni ya ndawa ĩva. Ĩtwo ndawa. Oh. Ĩtwo ndawa. Enda kũtwavasya company, ndũa company isu, please. Sawa, morning after. Jamaa yona message yandĩkĩtwe, "Lilikana kũnywa ndawa." Ehe. Ndũkese ũkwata ĩvu. Ĩĩ. Remember, ĩĩ nĩ simũ yaũ? Ya mũka wake. Na nĩ simũ yandĩkĩtwe nĩ mũndũ ũseivĩtwe Na nĩ simũ mũkova makaa. Message yoka yandĩkĩtwe nĩ mũndũ ũseivĩtwe mũkova makaa. Ti ĩvinda ya mbee ya mũkova makaa kũkũna simũ. Nũkũnaa. Mũkova makaa nũkũnaa ona saa 5 sya ũtukũ. Ĩĩ. Na simũ kĩveti kĩyosa nesa, mainana nesa, no nũndũ iveti nĩ ijanja. Ĩĩ. Ayosa nesa, maimina. Na mũkova makaa, aikoma ũkola ũkomaa kĩveti ao kĩkoma na kyaũ? Na mũũme. Ĩĩ. Na wetha mũũme ndĩ kĩndũ na kĩmwe mwĩthukĩĩsya, waĩsa ũsuspect kĩla kĩvo katĩkatĩ wa mũkova makaa na mũka. Na kĩveti kyake. Na mekala, mekala. Kamessage kana ĩsyoka kalika. Na we mũũme asomela vaa ĩũlũ, lilikana kũnywa ndawa, ndũkese ũkua ĩvu. Jamaa itwĩte kwa kũsisya, eona mũsyĩ wake nĩwathela. Ĩndĩ akatwĩa, ketha ve ũndũ ũngĩ tũtonya ũmũtethya, twĩkĩĩle kana nĩtwamũtetheesya. Nĩthukĩĩsye ũndũ ũũ nĩtũũlekeleilye kwaku nĩ kana wĩthĩe nĩwasũanĩa sana. Ĩĩ. Ala monthe me simũnĩ kwaku metĩtwe ũndũ metawa. Na wajaribu Kiswahili kiita usave Mercy wa shop, ate Mercy wa shop. Simu yakwa ĩ. Ketha nĩ Mercy, nĩ Mercy. Ketha nĩ Katunge, nĩ Katunge. As simple as that. Sana ndwavitĩla ũkoro ũsu wa kũsave masyĩtwa mũthemba ũsu. Ketha nĩ Virginia, nĩ Mercy. Fisi, we Fisi, ndwavitĩla stage isu. But by the way, ndiaisovika vu. At least Ausave ya wini wa kĩvanda. O ate wini. Muni save it. Ona you. You see. By the way, kalika stage kesĩla wa vakuvĩ nĩ kĩla mũndũ. But the moment walika nthĩnĩ wa mũtwaano, you just forget about syĩndũ isu sitano. Nyie vina nandĩkaa o, ngandĩkaa o sano wa garage, ate wa garage. Kwa vina nandĩ, lakini yu sila ĩvindanĩ yĩu. Yu ĩvindanĩ yĩu twele kumĩla. Wona walika katika mũtwaano, na ala mũtũkwete mwe mĩtwaanonĩ, mũtwaanĩte. Nĩnakwĩie atĩ. Nĩwĩandĩka mũndũ mũkova makaniki. Nĩnakwĩie atĩ. Ĩla ũkathi katika simũ ya mũimeu, wone aseivĩte, twasita Irene. Vaingwa content vau. Ndũkasisye. Vai kĩndũ kĩthũku wĩthĩa vo. Vai kĩndũ kĩthũku nĩ Irene. Lakini ĩla ũkona vaseivĩte Kimani wa garage, sisya vau. Ve ndeto. Vau ve ndeto. Yu tondũ mũkova makaa, ũtashukiwa. Ene. Manakova nakyo. Makaa. Makaa. Kwoou wona vandĩkĩte Kimani wa garage, wasisya vau. Vau ve ndeto. Vau ve Irene. Wona Mercy wa Athiani. Ĩĩ. Vai wĩa vu, vai kĩndũ. Ndũkasisye. Ũsu nĩ Mercy. Lakini wona Tony Athiani. Ĩĩ. Ve thĩna vau. Sisya vau, ũsu nĩ Maureen. Ti Tony. Ti Tony. Kwĩsĩla kwa 0703663183 na 0751992994. Mũthikĩĩsya twendewe kuma kũla wĩ twenda ũtetheesya mũsyĩ ũyũ. Yeah. Theka sana Nix Mpenda Rieng, aitengela ũsya masito songeta ĩmwe, Mercy na sana selection yenyu iyumangala. Asante sana. Shane Angela. Tuya tuko locked. Shabiki tono ngala kasia Mercy sana Mikuyu ni mutito wa ndoa tumukwete nesa mitamboni ya Athiani. Atwile kitindoni evo ena munda ni kwa Jesu ni tukisia kanywa kwa ningu ni wisomele. Katombolika nthĩnĩ wa simu. Hello, Athiani. Wai. Nesa vyũ. Ĩĩ. Kĩta nesa wĩkĩta naĩ? No. Ĩkateke. Poa, poa. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũnengelelye. No. No, kĩwĩo kĩseo. Ĩĩ. Asanda. Naku. All right, Athiani FM. Yes. Nesa tiwe. Ĩĩ. Aha. Ĩĩ. Aha. Ĩĩ. Aha. Ĩĩ. Ĩĩ. Sawa sawa, kĩwĩo kĩseo. Alright, thank you so much. Nende kwa ala mũtaĩsa ũsubscribe channel-inĩ kitũ kya Athiani, kwĩna maũndũ maseo, kwĩna kĩkalo kya Athiani kĩkũũ kĩna atumĩa elĩ na kĩveti kĩmwe. Na kiuma ngala. Na kiuma ngala, vena mũtumĩa ũmwe wĩtawa Pupa Simba. Yeah. Vena mũtumĩa wĩtawa Mjanja. Mkamba Mjanja. Yes, na vena kĩveti kĩtawa ata? Na kĩveti kĩtawa Mercy Mawĩa, no mũnthĩ twĩkĩanaa mavu. Na ũmũnthĩ ai. Ũmũnthĩ twĩkunĩkĩla, yo, twĩkunĩkĩla ũtonyi wa mũndũũme na mũndũ mũka. Nthĩnĩ wa kĩĩ tũkĩtĩte kĩkalo kya Athiani katika YouTube channel kitũ. Na ũsubscribe. Katwambisya ala maminde kusubscribe katika YouTube itũ. Mbuyu te Kitambi, Shadrack Muse, Yes. Twĩa kĩlungu kĩu kĩ sawa. Moses Mulinge asia, okay. Singi Mumbe Mjanja na Stano mwenda ũtwĩka aũme mĩsyĩnĩ thũkũmai. Mwenda ũtwĩka aũme mĩsyĩnĩ thũkũmai wĩa wenyu na mũkwaka na wa. Kĩveti kĩtonya ũtumbũla wĩa mũthenya mũima, ũvika nyũmba nokyo wĩa w'onthe mũvaka ũtetheesye syana homework. Ũkesa ũvika nyũmba ũtukũ wĩtye lĩu, vaingwa ũmwe ũetae nyũmba ĩsu, ona ndwĩsĩ ĩvawa kĩũ, ũthama no ĩkalate mũka wĩmwĩa ũũ nĩwe mũkate. Saa ici. Saa ici wĩenda kũmbania mavu monthe, walecheza hata mwene mũsyĩ yũmbania ũvũthyo mũvaka nĩ syana, nũndũ syana sya oyu syana syene kĩla kĩndũ. Okay, Jona Jona yasya atĩ, aũme twĩkĩi mũkomo. Tonekana aka maikakĩaa ĩvu, ngalĩko sya Karen. Enda nawe to ukweli na si ati, ve syĩndũ aka matonya o kwĩka na ingĩ mateka. Tondũ nasya, ithyĩ no tũkue mavu, inyw'ĩ aũme mwĩkua mavu. Yeah. Nasya, ithyĩ ta aka tũyĩyĩkĩe vu, lakini inyw'ĩ aũme nĩ mwĩka ata? Kũu tũnengane ĩyo ndaĩa kĩla mũndũ na saiyo ĩla ya kyaũ. Ĩla yake. Maũndũ asu onthe me katika channel kitũ kya YouTube, mwĩthukĩĩsya, enda ũvingũe, wĩloele, wĩthukĩĩsye. Kana mbotethya mũkova mavu, mũkova kyaũ? Mũkova makaa. Ai, mũkova mavu. Hello, Athiani. Ĩ, mama India. Nesa. Hello. Nesa. Ĩĩ. Aha. Asante. Ĩĩ. Thank you. Mũkova makaa. Makaa. Ĩĩ. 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 Ehe. Ĩĩ. Kwa kũsisya yona nũthelie. Amina kwona message ĩsu ĩandĩkĩtwe, "Tafadhali likana ũnywe ndawa ndũkakwate ĩvu." Amanya vaa mũũnda wake mwĩnze, kwale yake ĩmbĩnze. Aha. Ĩĩ. Aha. Ĩĩ. Aha. Ĩĩ. Ĩĩ. Kĩwĩo kĩseo. Ĩĩ. Asante. Kĩwĩo kĩseo. Mũndũ no kwete kũnengesana syĩndũ akanena, akanena ake nũndũ nũsu nĩwambĩĩa ũkoma yĩngĩ. Ena mũnenano mwingĩ mũno wa syĩndũ. Twendee na ũsa simũ, Athiani FM. Yes. Ĩĩ. Nesa. Ĩĩ. Ĩĩ. Aha. Aha. Kĩwĩo kĩseo. Sano, kĩla kĩtonya ũtuma mwana mũka ethĩa ena makova maka, mũkovo maka simũnĩ kwake nĩ kyaũ? Aũme nĩtũfailĩaa saa ingĩ. I like the way you're putting it. Yeah, majukumu maitũ ma kĩnyũmba na kĩ bedroom. Tio mwazu. Yani kĩnyũmba ũkasindĩa, ndũ provide. Ndũnengane mbesa. Na ikwata mũndũ ũngĩ wa kũmũnenga mbesa. No ĩthe ndenayo kapaya katika bedroom, naku wĩ weak, nũsũvĩwa kĩveti. So, nĩvatonyekana ketha mũtumĩa ũũ nao wĩna mashida, tiwa? Yes. Solution ĩkũmanza mũkova maka. Kĩveti kĩithi nzamana, masi. Solution ĩkũmanza mũkova maka. Ndinasi solution nĩ Yesu, but wesa kuona kĩveti kyaku kĩithi, kĩveti kya mũndũũme kĩithi nza, there is a reason. Yu ethĩwa ũsu mwaku asĩvĩtwe mũkova maka, tiwo? Wona ta vena akova maka angĩ mena ata? Tio wona mũkova sukali. Mũkova sukali, mũkova nyama. Mũsyĩ ũũ mwisho waw'o yu future yaw'o umesambaratika, ĩilyĩ ata? Umesambaratika. Ndĩkĩsa tũnena kũnĩkĩla maũndũ asu onthe nthĩnĩ wa ĩsaa ya kelĩ syũki kĩtindonĩ na nĩkwĩsĩla vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM. Yĩtowete mũthemba ũsu nĩtwĩthaa twĩneena ũkwatĩanĩa vamwe naku kwĩsĩla simũnĩ twamba ũtetheesya mũsyĩ ũyũ. Ũla ĩndĩ jamaa ĩneethĩie message kwa mũka wake yaandĩkĩtwe nĩ ĩkayo yĩngĩ yĩsĩvĩtwe mũkova maka, kandĩka akewa alilikane ũnyũki, kũnywa ndawa nĩ kana wĩthĩe ĩvu yĩinalika. Na ĩ jamaa ĩno akũlĩtye ayĩke ata nũndũ ti ĩvinda ya mbee nĩyĩthĩte yona o simũ yĩkũnwa na masaa 5 saa 6 sya ũtukũ. Na wĩthĩawa e nũndũ nũndũ onaa o ta kyaũ. O mũkova kyaũ? Ta mũndũ ũkoviwe o makaa, labda wendee o na ũndai. Ayu maketha nĩ aũme ala matendete kũĩva, ũketha ona mũkova makaa, e mathasu no makwani, kũu nũinye ngwĩtwe mbesa, aisisiu. Kumbe vaa jamaa ende na ĩtia nini? Ende na ũsũvĩo. Ende na ĩtia, ti kũsũvĩwa saa isu nĩ kwĩtia masaa asu yu. Yu, jamaa ĩsisya ũndũ wake, ayona, yu ĩtu ambĩĩa ũmbĩtya mbesa sya kũĩva makaa. Kumbe ti makaa mekwĩka ata? Ti makaa makovawa. Yeah, twende na osa simũ wĩthukĩĩsye kwĩsĩla vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM. Ĩsaanĩ ya kelĩ wĩna Koma Sima Wĩa. Stano Pupa Simba. Na kĩĩ nĩ kĩlungu kya Kĩtindo.